Ngan ini na pamatian naton ang mga pulungan kalipay, abaton naton ang kamingaw han mga pangandoy. Namnamon naton ang katamis sa naton puplongon. Dinhiya 105.3 MSFM, siday ha mga huring hanaropoy. Hakada sugan nga takna aton pamamatian, ang mga siday nga iyo hinimuan. Siday nga iyo ginpadara, siday nga naggagahin hinggugma og paghingap. Siday nga ginhuhuring hanharopoy. Dinhi hini nga bahin na naton programa. Siday mga huring hanharopoy. Nganya ng gabi aton babasahon inusa nga siday nga akong ginsurat kanina la. Para ipaka-edit kundi para inihayo nga tanan. Ngan para iniha naton na paghatag kadalahuran natong kultura arte, pinaagihan naton tradisyonal nga arte ang pagsurat hin siday. An uluhan ng siday huringhan panahon. Huringhan panahon. An panahon bagahin kasing. Hausa katuyok iba ang naaaring. Kadulum kasubo tigda na huring. Kundi ayaw niyan pawa masarinsing. Haatong dugan may dauuran, humog hininluha gintata borusan, kundi sangkay ayaw la pagturaw kay kahumanhan gabi aadaan adlaw. Istorya nga gugma, damo ang mga hagit. Andiri pagkaaransya, tigda nga nakalit. Hulos nga pagpaubos, pagiparo pasaylo, asyang tigaman han pagigugma nga puro. Daw panahon an aton ginaabat, kamad-an umadlos kita matarap. Di kita magturaw sangkay nga bulahan, atubangon an nga tanan, ini aton kalipayan. Huringan panahon usa nga siday para iyo. Gimbasa naton dinini nga bahin na naton programa. Siday ha mga huring nga narupoy. Sano itak pagluha, tubtub diin it akong pamilin, yan ang awaray ka na, hapamalandungan balatian ko. Antig dala nga imo paglakad, ampo ko sa Diyos, haimo madangat, nga malipayon ka kanunay, agkasing-kasinghan akong sangkay. Kung pananglitan ako, imo hino
maruruba. Labis na good, kunupot kita, kung kasabit kita, kung kahamlag ka.